my guy don shy o. Come carry the guy, he come carry the girl enter motor. As they enter motor so, you know say if you enter Benz, if you put music, the thing go dey do boo, boo, boo. You know now. So I carry the guy so, I like take it down, take it down, take it down. As I carry the guy so enter the motor. As they reach house, he come find say after they don do one round, do two rounds, you know, things and things went down that night. So the next morning, the guy come wake up, come stretch. He come see say duvet dey move. Ah, my guy come say, ah, wetin dey happen now? Wetin dey, who be that one? As my guy come open duvet like this, he come see say the girl na him best side. The girl tell am say, bros, you sabi fuck o. Na so my guy tell am say, who be this? Who are you in this body? Omo, since that time, my guy say he never go take alcohol again. Ah, na DJ, abeg, abeg, wait, wait, I wan take another one, I wan take another one. Abeg o. My name na Officer Junior. Officer, abeg. Na so we dey go Ughelli. You know say for Ughelli, they dey kill, they dey protest for police. My guy tell me say, officer, officer, see police for road o. I say, ah, wetin you show? I come say, abeg, I be student o, and na me be the only one for the family. Abeg, don dey put am on officer if you see me for road. Ah, na DJ, put the beat, put am like dance.